La neige tombait au ralenti, épaisse, silencieuse, infinie. Chaque flocon captait la lueur orange des lampadaires avant de disparaître dans le calme pâle de la ville endormie. Au loin, une sirène retentit une fois, puis s'éteignit, ne laissant que le murmure du vent dans l'air glacé. L'officier Daniel Morgan tourna le coin de Maple Avenue, son souffle formant des nuages dans le froid. La radio sur son épaule grésilla un instant, puis le silence revint. Il était 2h47 du matin. Cette heure où le monde semble creux, où même le bruit de ses propres pas paraît appartenir à quelqu'un d'autre. Il ajusta son écharpe et continua à marcher, la neige crissant sous ses bottes. Les rues étaient désertes. Pas de voitures, pas de noctambules, pas même la lueur d'un téléviseur derrière les vitres givrées. Seulement le souffle du vent d'hiver. Puis un son. À peine un son. Un petit gémissement brisé, presque emporté par le vent. Daniel Esserita. Il tourna la tête vers une ruelle étroite, à moitié ensevelie sous la neige. Le son se fit entendre à nouveau. Un petit cri. Fragile. Perdu. Prudemment, il fit un pas en avant. Sa lampe torche fendit les flocons. Le faisceau glissa sur des poubelles, une caisse renversée, un carton déchiré. Puis, dans un coin, quelque chose bougea. Quelque chose tremblait. Il s'agenouilla lentement. Un chiot, à peine une poignée de poils et d'os, était blotti contre le mur de briques. Son pelage, autrefois doré peut-être, était maintenant mêlé de glace et de boue. Son petit corps tremblait. Une patte semblait blessée. Ses yeux, grands, sombres, pleins de peur. Mais lorsque la lumière les atteignit, ils ne se détournèrent pas. Ils le regardaient, silencieusement, implorant. Daniel Abaisa S.A. Lampi. « Salut, petit », dit-il doucement, sa voix portée par la neige. Le chiot tressaillit, mais ne s'enfuit pas. Il ôta un gant, tendit la main et attendit. Le silence entre eux semblait durer une éternité. La neige continuait de tomber, emplissant l'air d'une paix fragile, presque sacrée. Finalement, le chiot bougea. À peine, un pas tremblant, puis un autre. Il renifla ses doigts, puis posa son nez froid dans sa paume. Un petit gémissement s'échappa, non pas de peur, mais de soulagement. Daniel sentit ce moment, celui où le monde entier se réduit à 2 cœurs battants dans le froid. Il souleva doucement le chiot et le glissa sous sa veste. Il était léger, presque irréel. Le petit corps frissonnait contre sa poitrine, et il sentait battre ce cœur fragile. « Tout va bien maintenant », murmura-t-il, sans savoir si c'était pour l'animal ou pour lui-même. Il regarda autour de lui. La ruelle paraissait encore plus vide, la neige tombait plus fort, effaçant les traces en quelques secondes. En regagnant la rue, il songea à quel point c'était étrange, qu'une si petite ville ait trouvé ici, dans une ville qui avait oublié comment ressentir. La radio grésilla soudain, la voix du central brisant le silence. « Unité 12, donnez votre statut. » Daniel appuya sur le micro. « Unité 12, tout est calme, » répondit-il doucement. Il regarda le chiot blotti dans ses bras. « Tout est calme, » répéta-t-il, presque en souriant. Le chiot se serra contre lui, sa petite respiration réchauffant l'intérieur de la veste. Daniel se dirigea vers la voiture de patrouille au bout de la rue. Pour la première fois depuis longtemps, il sentit quelque chose de doux naître en lui, quelque chose qu'il avait oublié. L'espoir. La neige continuait de tomber, enveloppant la ville endormie de blanc, tandis qu'un homme seul et un chiot perdu disparaissaient dans la lumière du réverbère. 2 vies qui venaient de se trouver dans le silence glacé de la nuit. Abri et confiance. Le chauffage de la voiture de patrouille gémit en se mettant en marche, emplissant le silence d'un léger bourdonnement. La neige glissait sur le pare-brise en épaisse traînée. Daniel était assis derrière le volant, le petit chiot recroquevillé sur le siège passager, frissonnant dans une vieille serviette trouvée à l'arrière. Les yeux du chiot clignaient lentement, étourdis par la chaleur. Sa petite poitrine se soulevait et retombait avec peine. Daniel gardait une main sur le volant, l'autre près du siège, pour qu'il sente qu'il n'était pas seul. La radio murmurait en fond, un mélange de mots et de grésillements, mais Daniel n'écoutait pas.
Pour la première fois depuis longtemps, le bruit de la ville n'avait plus d'importance. Il n'y avait que cette petite vie à côté de lui, respirant doucement au rythme du moteur. Il conduisit à travers la neige jusqu'à atteindre un quartier familier, celui où les lumières s'éteignent tôt, où le monde se replie sur lui-même. Son appartement l'attendait au 3e étage d'un vieil immeuble de briques. Pas de famille, pas de voix, juste le silence et une chaise vide près de la fenêtre. Il se gara, prit délicatement le paquet de serviettes. Le chiot bougea, soupira faiblement et posa sa tête contre son bras. Une chaleur fragile traversa son manteau. À l'intérieur, l'air était froid et immobile. Il alluma la lampe, une lueur ambrée remplit la pièce. Des photos de collègues, des médailles, un drapeau plié et le silence. Daniel posa le chiot sur le tapis. Il resta là, hésitant, levant les yeux vers lui comme pour demander quoi faire. « On va te nettoyer un peu, d'accord » dit Daniel doucement. Il remplit une petite bassine d'eau tiède, la vapeur montant doucement. Quand il y plongea le chiot, celui-ci se figea, puis se détendit sous la chaleur. Daniel le lava avec soin, évitant la pâte douloureuse, observant la saleté et la glace disparaître en cercles bruns. Sous tout cela, le pelage doré réapparaissait, doux, fragile, presque lumineux. « Tu en as vu des choses, hein » murmura-t-il. Le chiot leva les yeux vers lui, épuisé mais calme. Plus de peur, plus de tremblement. Juste la confiance. Il le sécha, l'enveloppa dans une serviette et le déposa sur une couverture près du radiateur. L'animal fit 2 tours sur lui-même et s'endormit paisiblement. Daniel resta debout un moment, simplement à le regarder. La pièce semblait différente, pas plus bruyante, mais plus chaude. Le souffle du chauffage, le tic-tac de l'horloge, le petit corps reposant sur la couverture. Tout semblait à sa place, comme si ça avait toujours dû être ainsi. Il se fit un café, s'assit sur le canapé. Dehors, la neige continuait de tomber. Dedans, le temps s'était arrêté. Son regard se perdit dans la vitre, dans le reflet d'un homme qui avait passé sa vie à courir vers le chaos, vers ce qui est brisé. Et ce soir, il avait trouvé quelque chose de brisé encore. Mais cette fois, il l'avait ramené chez lui. Il esquissa un sourire. On avait tous les deux besoin d'un peu de chaleur, hein murmura-t-il. Le chiot bougea dans son sommeil, une oreille tressaillant à sa voix. Daniel se laissa aller contre le dossier, soupira lentement et laissa le silence les envelopper. Pour la première fois depuis des années, la solitude de son appartement ne résonnait plus. Pour la première fois, la nuit ne semblait plus interminable. Elle semblait paisible. Le nom et le lien. Le matin arriva doucement. La tempête était passée, laissant la ville sous une couverture de silence blanc. La lumière du soleil traversait les rideaux fins, effleurant le sol comme de la poussière d'or. Daniel s'éveilla sur le canapé, encore à moitié enveloppé dans son manteau. L'air était plus chaud maintenant, rempli du léger ronronnement du chauffage et du bruissement discret près du radiateur. Il tourna la tête. Le chiot, plus petit qu'un pain, son pelage doré désormais sec et propre, était assis, clignant des yeux face à la lumière. Ses oreilles frémissaient au moindre bruit. Lorsqu'il vit Daniel bouger, sa queue remua une fois, timidement, comme pour demander la permission d'être heureux. Daniel Surratt. « Et, tu as survécu à la nuit » dit-il doucement. Sa voix lui sembla différente, plus légère, presque tendre. Il prit un petit bol, y versa du lait, et le posa au sol. Le chiot hésita, puis avança en boitant et commença à boire. Le bruit, un léger clapotis de langue contre la céramique, emplissait la pièce d'un apaisement étrange. Quand il eut fini, il s'assit de nouveau, le regard tourné vers Daniel. Sa tête penchée, une oreille dressée, l'autre tombante. Daniel rit sous son souffle. « Curieux, toi, hein ?» Il s'accroupit, tendant la main. Cette fois, le chiot ne recula pas. Il s'avança et posa sa patte sur ses doigts. La patte blessée, maintenant bandée, tremblante encore. Daniel se figea, puis sourit. « Tu me fais déjà confiance, pas vrai ?»
Le chiot pencha la tête, comme pour répondre. « D'accord, » murmura Daniel. « Tu mérites un nom. » Son regard balaya l'appartement, les médailles, la radio, la tasse de café refroidie. Puis il revint vers la petite créature devant lui, vivante peut-être par hasard, ou pas. « Lucky », dit-il enfin. Le mot sortit doucement, mais il emplit la pièce comme un rayon de soleil. Les oreilles du chiot se dressèrent. « Oui, sourit Daniel. »« C'est toi, Lucky. » Il s'assit sur le tapis, les coudes sur les genoux, regardant le chiot explorer. Lucky reniflait les coins, examinait le canapé, trouva une vieille chaussure et la déclara aussitôt son trésor. Quand Daniel voulut la reprendre, Lucky grogna, un petit son maladroit et adorable qui le fit rire pour la première fois depuis des semaines. « Très bien, garde-la, » dit-il. « Tu l'as méritée. » Les heures s'écoulèrent lentement. Daniel rangea, donna à manger au chiot, trouva une vieille boîte pour lui servir de lit. Lucky le suivait partout, petits pas sur le plancher, queue battant comme un cœur. Quand Daniel s'assit pour lire un rapport, Lucky grimpa sur ses genoux sans demander. Il pensa d'abord à le poser par terre. Par habitude, discipline, distance, puis le laissa là. Le poids était presque rien, mais la chaleur bien réelle. Il resta là, écoutant le vent dehors, le tic-tac de l'horloge et les petites respirations du chiot endormi. Pendant des années, sa vie s'était mesurée en garde, en heures, en appels urgents. Mais pas maintenant, pas ce moment. Seulement cela, calme, vivant, présent. Dans l'après-midi, Lucky dormait toujours sur ses genoux. Daniel baissa les yeux vers la petite boule de poil, le souffle lent, paisible. Il passa doucement une main sur son dos. « Tu es en sécurité maintenant, » murmura-t-il. « Et peut-être, moi aussi. » Dehors, la neige commençait à fondre, goûtant des toits en rythme régulier. La ville s'éveillait, voitures, pas pressés, voix. Mais à l'intérieur de ce petit appartement, le monde avait trouvé la paix. Un homme et un chien. Deux âmes qui avaient cessé de fuir. Ne serait-ce qu'un instant. Une nouvelle routine. Les jours s'étiraient doucement, jusqu'à devenir quelque chose qui ressemblait presque à la vie. Les matins ne commençaient plus avec la sonnerie perçante du réveil et le silence vide qui suivait. Maintenant, ils commençaient par un museau humide contre sa main, une queue battant doucement le sol et le léger bruit de pattes dansant près du lit. Daniel grogna, à moitié réveillé. 5 minutes de plus, Lucky, marmonna-t-il. La réponse fut un aboiement joyeux, vif, exigeant, impossible à ignorer. Daniel rit et se rendit à l'inévitable. Il s'assit, se frotta les yeux, tandis que la lumière pâle du matin entrait dans la pièce. Lucky bondit sur le lit, maladroitement, mais avec une énergie pure et contagieuse, et se mit aussitôt à lui lécher le visage. Daniel tenta de le repousser, en vain. « D'accord, d'accord. Je suis levé. » C'était leur routine maintenant, un petit chaos qui donnait sang à chaque aurore. Pendant que Daniel préparait son café, Lucky s'asseyait à ses pieds, fixant le grille-pain comme s'il était vivant. Quand des miettes tombaient, elles devenaient des trésors. Quand Daniel versait le lait, Lucky penchait la tête, fasciné par chaque goutte. L'appartement, autrefois plein de silence, avait retrouvé un rythme, pas léger, rire, jouets qui roulent sur le sol. Quand Daniel partait travailler, Lucky restait assis devant la porte. Chaque matin, le même regard, plein d'espoir, un peu triste. Et chaque soir, quand Daniel rentrait, Lucky était là, la queue battant si vite qu'elle en devenait floue, comme pour dire « Tu es revenu, tu reviens toujours ». Un jour, Daniel décida de l'emmener pour une petite balade. Il ouvrit la portière du véhicule de patrouille. Lucky hésita un instant, puis sauta dedans, débordant d'excitation. Le siège semblait fait pour lui. Museau collé à la vitre, yeux écarquillés, oreilles frémissantes à chaque bruit de sirène, chaque souffle de vent. La ville vivait à travers ses yeux. Les enfants traversant la rue le faisaient aboyer de joie. Les pigeons sur les lampadaires le fascinaient. Daniel sourit tout le trajet. À un feu rouge, il tourna la tête.
Le reflet de Lucky brillait dans la vitre, son petit corps vibrant d'excitation, mais ses yeux, calmes, attentifs, étaient posés sur lui. « Oui, » dit Daniel doucement. « Tu es mon partenaire maintenant, hein ?» Lucky remua la queue une fois, comme pour acquiescer. Les jours devinrent des semaines. La neige fondit en pluie, puis en la douce chaleur du printemps. Daniel se mit à marcher le matin avant sa garde, une habitude qu'il n'avait jamais eue. Lucky trottinait à côté, la laisse détendue, la truffe au sol, la queue haute. Il s'arrêtait toujours au même café du coin, où la propriétaire, une vieille dame nommée Marlène, avait toujours quelque chose pour lui. « Pour ton garçon », disait-elle en tendant un petit biscuit enveloppé dans une serviette. Lucky le prenait poliment, puis remuait si fort qu'il manquait de renverser une chaise. Les habitants commencèrent à les reconnaître, le policier et son chien. Les enfants faisaient signe quand ils passaient. Certains laissaient des friandises devant le commissariat. Lucky faisait désormais partie du rythme de la ville, à sa manière. Dans l'appartement, tout avait changé. La chaise vide près de la fenêtre n'était plus un lieu de solitude. C'était la place de Lucky, chaque soir, observant la rue, attendant Daniel. Et quand il rentrait, nul besoin de mots, un aboiement, un battement de queue, un silence partagé qui disait tout. Un soir, alors que Daniel lisait sur le canapé, Lucky sauta à côté de lui et se roula en boule. Sa respiration ralentit, le léger mouvement de sa poitrine s'accordant au souffle de Daniel. Daniel ferma le livre et le regarda. Cette créature autrefois brisée et craintive, maintenant pleine de vie et de confiance. Il lui caressa doucement l'oreille. « Bon garçon », murmura-t-il. La queue de Lucky tapa 2 fois en réponse. Dehors, la ville continuait, voitures, lumière, voix, mais à l'intérieur de ce petit appartement, le temps battait à un autre rythme. Un homme autrefois seul partageait désormais sa vie avec un ami qui ne demandait rien d'autre que l'amour. Et d'une manière ou d'une autre, cela suffisait. Plus que suffisait. Les preuves. L'appel arriva en fin d'après-midi. Daniel terminait la paperasse au commissariat. Une journée ordinaire. Sous son bureau, Lucky dormait profondément, les pattes agitées par un rêve. Puis la radio grésilla. Unité 42, incendie possible sur la 7e et Maple. Immobile residential. Des personnes piégées au 2e étage. Daniel se fija. Il regarda sous le bureau. Le chiot avait déjà ouvert les yeux. « Allez, mon grand. » Onigrégaba. Lorsqu'ils arrivèrent, le ciel brûlait d'un orange inquiétant. La fumée s'élevait, les sirènes hurlaient, une femme criait. « Quelqu'un encore à l'intérieur ?» demanda Daniel. 2e étage, aile gauche. « Un enfant », répondit un pompier. Daniel hocha la tête. Il regarda Lucky. Prêt. Un aboiement bref, assuré. Ils entrèrent. La chaleur les enveloppa. La fumée rendait chaque souffle douloureux. Lucky avançait bas, flairant l'air. « Trouve-le, garçon. » Un aboiement retentit. Daniel suivit le son. Il défonça une porte à moitié calcinée. Sous une table, un petit garçon toussait. Lucky se tenait devant lui, aboyant sans peur. Daniel le prit dans ses bras. Le retour fut pire. Le sol tremblait, le feu rugissait. Lucky avançait, guidant le chemin. Plus d'escaliers. Lucky tourna la tête, une fenêtre. Daniel l'ouvrit d'un coup. Le froid les frappa. Lucky. Le chien le regarda et sauta. Une seconde plus tard, il atterrissait dans la neige. Daniel serra l'enfant et sauta à son tour. Ils roulèrent dans la neige. Le garçon pleurait, vivant. Lucky boitait, mais remuait la queue. Daniel le serra contre lui. « Tu l'as fait, mon brave. Tu l'as fait. » La maison s'effondra derrière eux. 3 vies restaient. Plus tard, devant l'hôpital, Daniel caressa la tête bandée de Lucky. « Tu n'es pas seulement Lucky, » murmura-t-il. « Tu portes la chance. » Lucky posa la tête sur sa jambe, paisible.
Et dans la neige silencieuse, Daniel sentit à nouveau quelque chose renaître, l'espoir. Les jours tranquilles d'après. Le monde semblait plus lent après l'incendie. Les jours ne défilaient plus dans un flou de sirènes et de devoirs. Ils s'étiraient, calmes et pâles, comme si la ville reprenait enfin son souffle. L'appartement de Daniel sentait le linge propre et les médicaments. La pluie frappait doucement la vitre. Lucky dormait sur une couverture près du radiateur, la patte bandée, respirant paisiblement. Daniel, le bras en écharpe, fixait sa tasse de café à moitié vide. Il tendit la main et caressa le pelage doré du chien. « On a tous les deux gagné quelques cicatrices, hein » murmura-t-il. Lucky bougea, ouvrit les yeux, chercha son regard. Il voulut se lever, gemit, retomba. Doucement, calme-toi, héros. Le chien posa sa tête sur le genou de Daniel. Le silence emplissait la pièce, doux, vivant. Dehors, la pluie redoublait. Les jours suivants passèrent ainsi, simples, paisibles. Le matin, la lumière filtrait à travers les rideaux, et Lucky dormait dans la chaleur du soleil. Daniel lisait, ou parlait un peu tout seul. « Tu sais, avant, je détestais les matins calmes, » dit-il un jour. « Maintenant, je crois que je les comprends. » Lucky remua la queue sans ouvrir les yeux. Daniel writ. « Tu t'en fiches complètement, pas vrai ?» Un soupir. « Oui, c'est ce que j'aime chez toi. » Quand Lucky put marcher à nouveau, ils sortirent. L'air était frais, lavé de pluie. Les voisins saluaient. Une petite fille accourut. « C'est le chien courageux du feu !» cria-t-elle. Lucky remua la queue, timide. Daniel sourit, non plus comme un homme seul, mais comme quelqu'un qui partageait quelque chose. Chez lui, il remarqua les détails oubliés, le bruit des pattes, la lumière sur les murs, l'odeur du café. Ces choses simples prenaient un sens nouveau. Le soir, Lucky s'installait à côté de lui sur le canapé. Daniel posait la main sur son dos. Paix. Un soir, sous le ciel violet, Daniel s'arrêta. « Tu vois, la ville change après la pluie. Comme si tout recommençait. » Lucky leva la tête. « Tu en fais partie, » dit Daniel doucement. « Two Emmas change. » Plus tard, il posa sur son bureau une petite médaille argentée. Lucky. S'y trouvait, appelé l'agent Daniel Hale. Il la fit tourner entre ses doigts, sourit, puis regarda Lucky, endormi, paisible. La pluie tombait dehors, la ville vivait. Mais ici, le temps battait au rythme lent d'un cœur apaisé. La paix. Simple, vrai. Les échos du passé. La lettre arriva un mardi. Pliée en deux, glissée sous la porte. Simple, officielle, glaciale. Daniel reconnut le sceau du département avant même de la ramasser. Il hésita, puis déchira l'enveloppe. Le bruit du papier lui parut trop fort. « Officier Hale, vous êtes invité à la cérémonie annuelle de distinction en reconnaissance de votre service et de votre acte héroïque du 3 février. » Il s'arrêta là. Les mots acte héroïque lui semblaient étrangers. Lucky leva la tête, attentif au changement dans la respiration de Daniel. « Héroïque, hein ?» murmura Daniel avec un sourire fatigué. S'il m'avait vu tomber sur cette chaise en feu, il dirait autre chose. Lucky se rendormit aussitôt. Daniel rit doucement, puis son rire mourut dans le silence. Le mot héros résonna à nouveau. Et derrière lui, un souvenir. Une autre nuit. Plus de pluie. Une opération qui avait mal tourné. Un cri, un tir, une erreur. Et puis, le silence, celui qu'il avait suivi pendant des années. C'était le jour où il avait cessé de bien dormir. Le jour où il avait cessé d'aimer la compagnie des autres. Jusqu'à Lucky. Devant le miroir, Daniel vit la fatigue de son propre visage. Lucky l'observait calmement, comme pour le retenir au présent. « Tu ne me laisses plus fuir, hein ?» murmura-t-il. La queue remua lentement. Réponse silencieuse. Vendredi arriva, clair et doux. Daniel enfila son ancien uniforme,
le badge brillant sous la lumière. Lucky le suivait du regard. « Tu ne peux pas venir, » dit Daniel. « Règlement. Mais j'ouvrirai la fenêtre, tu entendras les applaudissements. » Lucky pencha la tête. Daniel writ. « Oui, moi aussi je préférerais rester ici. » La salle était pleine. Les uniformes impeccables. Le bruit des applaudissements résonnait. Quand son nom fut prononcé, Daniel mit un instant à se lever. « Pour bravoure dans l'exercice du devoir, » annonça le capitaine, « et pour avoir risqué sa vie afin d'en sauver une autre. » Les applaudissements fusèrent. Mais Daniel pensait à Lucky, à la fumée, à la petite patte sur sa main. Pendant qu'on lui accrochait la médaille, il murmura, pour lui seul. « Celle-là, elle est à nous deux. » Dehors, la nuit tombait. Lucky l'attendait au pied des marches, la queue battant doucement. « Salut, partenaire, » dit Daniel en s'accroupissant. « Merci d'avoir attendu. » Lucky Aboya, Joyu. Daniel Surit. Tu sais, j'ai longtemps cru que je ne méritais pas la paix. Mais toi, tu n'as jamais douté de moi. Lucky posa la tête sur son épaule. Le monde continuait autour d'eux, tranquille. Chez lui, Daniel suspendit la médaille à côté de la laisse de Lucky. Deux symboles, une seule histoire. Cette nuit-là, il dormit profondément. Sans rêve, sans peur. Seulement la paix. La promenade nocturne. La ville dormait sous un léger voile d'argent. Les lampadaires brillaient sur le pavé mouillé, traçant de longues lignes de lumière vers l'horizon. L'air était frais, calme, traversé par le souffle paisible d'un monde enfin au repos. Daniel marchait lentement dans la rue déserte, les mains enfoncées dans les poches de son manteau. À ses côtés trottait Lucky, la laisse détendue, les pas légers, le souffle formant de petites nuées dans la nuit froide. Ils marchaient sans se presser, leurs ombres glissant ensemble sur le sol. L'une grande, l'autre petite, unies. Pas de sirène. Pas de bruit. Seulement leurs pas, et le murmure doux de la ville endormie. Ils arrivèrent au bord du fleuve, le même endroit où Daniel venait autrefois seul, quand le silence lui pesait comme une punition. L'eau scintillait doucement, brisée par les reflets des lumières. Lucky s'approcha, museau tourné vers le bord, observant le reflet de la lune sur la surface sombre. Daniel Surit. Ce n'est pas quelque chose que tu peux attraper, mon grand. Le chien aboya doucement, la queue battant l'air. Daniel s'accroupit à côté de lui, les coudes sur les genoux. Le vent fit bouger ses cheveux. Pendant un moment, ils restèrent ainsi, immobiles. Le fleuve murmurait. Au loin, un train passa, son grondement ressemblant à un battement de cœur. Puis Daniel parla, doucement. « Tu sais, quand je t'ai trouvé, je pensais que je te sauvais. » Il regarda leur reflet dans l'eau. « Mais maintenant, je crois que c'est toi qui m'as sauvé. » Lucky leva la tête, les yeux pleins de calme et de tendresse. Daniel writ Dousement. « Oui, je sais. Tu n'en ferais jamais toute une histoire. » Il lui gratta l'oreille. Lucky ferma les yeux, apaisé. Au-dessus d'eux, les nuages s'ouvrirent, laissant apparaître un ciel clair et constellé d'étoiles. La lune transformait la rue en rivière d'argent. Daniel se redressa, regardant la route vide qui s'étendait devant lui. Pour la première fois depuis longtemps, ce vide ne lui faisait plus peur. Il semblait vaste, plein de promesses. « Allez, rentrons à la maison, » dit-il doucement. Lucky aboya, un son bref qui se perdit dans la nuit. Ils reprirent leur marche, leurs pas se fondant dans le silence. Avant de tourner, Daniel jeta un dernier regard en arrière. Les lumières de la ville brillaient comme des étoiles tombées au sol, souvenir de tout ce qu'ils avaient surmonté. Il avança de nouveau. La laisse pendait entre eux, brillant sous la lueur d'un lampadaire. Un fil mince reliant deux vies désormais entières. De retour à l'appartement, Daniel ouvrit la porte. Lucky entra le premier, fit 2 tours sur le tapis, puis se coucha en soupirant. Daniel resta là un instant, le regard tendre. Le silence n'était plus vide. Il respirait. Il posa son manteau, approcha de la fenêtre.
Dehors, la ville scintillait, calme et infinie. Il murmura « Demain sera une belle journée ». Derrière lui, la queue de Lucky frappa doucement le sol. Daniel sourit, éteignit la lumière et s'assit près de son compagnon. La nuit enveloppa la pièce, paisible, sans fin. Et dans ce silence partagé, le monde était parfait. Pas bruyant, pas extraordinaire. Juste assez.